Shalom. Selamat pagi hari Minggu. Puji Tuhan laban kitai ulih live streaming sekali baru baka minggu tu. Jadi ku mai kitai sama belagu memuji Tuhan. Ba dini pun kitai diau diatu baik nya dalam ati tauka dalam kitai ti sama begumpul enggau pangan diri kitai angkat lagu muji Tuhan. Haleluya. Ayan kami penguat nuan apai. Ayan kami kuasa nuan Tuhan. Pambar ke munsuh nuan, Selamatkan nembiak nuan. Tuhan merintah ba endur ti kudus. Hey yeah yeah. Ayan ke meh penguat nuan apai. Amat kami kuasa nuan Tuhan. Pamar ka munsuh nuan, Selamatkan nembiak nuan. Tuhan merintah ba endur ti kudus. Tuhan idup. Aram manjung meh. Tuhan idup belagu meh. Musuh dialahkan, nembiak iya dilepaskan. Tuhan merintah ba endur ti kudus. Tuhan idup aram manjung meh. Tuhan idup belagu meh. Musuh dialahkan, nembiak iya dilepaskan. Tuhan merintah ba endur ti kudus. Tuhan merintah ba endur ti kudus. Tuhan merintah ba endur ti kudus. Asai ke lalu peda meh Naka meh pemanah Tuhan kitai. Sambut meh lalu asai ke kasih rindu Tuhan. Asai ke lalu peda meh Naka meh pemanah Tuhan kitai. Sambut meh lalu asai ke kasih rindu Tuhan. Puji ginuan Tuhan. Semua bangsa ginuan Tuhan. Tuhan ti kasih ke aku. Tuhan ti ngibun ngidupku. Puji ginuan Tuhan. Semua bangsa ginuan Tuhan. Tuhan ti kasih ke aku. Tuhan ti ngibun. nemu Tuhan pengelemi ti bisi ba aku udah ditebus ngena kuasa perindu nuan. Rendutku bungkus ngau pengrindu nuan. Bai ku semang ngapir ngagai nuan. Dalam ku ngasi ku terbai baka menau Nginang enggau nuan Roh nuan ngiring aku Ngena kuasa rindu nuan. Buka mataku Tuhan, awakku merdi Mua Nuan lam nampak ngasi Nuan diau dalamku. Tempa rundingku Tuhan niti peneka ati nuan panjai idupku ngena kuasa perindu nuan. Kendutku bungkus ngapang rindu nuan Bai ku semang Ngampir ngagai nuan Dalam ku ngasi ku terbai baka menau Ngindang ngau nuan Roh nuan ngiring aku Nengah kuasa perindu nuan. Haleluya. Dibungkus enggau pengerindu nuan. Bai ku semang nyapir ngagai nuan. Dalam ku ngasi ku terbai baka menau Ngindang enggau nuan Roh nuan ngiring aku Ngena kuasa perindu nuan Ngindang enggau nuan Ngindang enggau nuan Roh nuan ngiring aku Ngena kuasa perindu nuan. Shalom, selamat Hari Minggu ngagai kitai semua. Kitai puji ke nama Tuhan tegal pengasih enggau pengerindu Tuhan udah diberi iya ngagai kitai, udah ngiring ngibun kitai sepanjai minggu ti ti udah. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus, ketegal pengasih enggau pengerindu Tuhan ngagai kitai nya ti ngasuh kitai enti enda ngetu-ngetu, enda badu-badu kitai seruran begempuru, seruran meransang diri sama diri nengah jaku Tuhan ke dinjuk Iya ngagai kitai. Munyi ku pelajar kitai ba minggu ti udah, kitai belajarka pasal jaku Tuhan. Semua utai dipenyadika nengah jaku Tuhan. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus. Nya meh pengidup kitai orang ti arap sigi bepanggai ba setiap leka jaku ke pansut ari mulut Allah Taala, pia ku Bup Kudus madah ngagai kitai ba Injil Matthew bagi keempat ayat empat. Nya alai pujika nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus sekali agi kitai diberi peluang bekunsi ke jaku Tuhan awakka meransang pengidup kitai ngelala Sapa kitai di mua Tuhan, ngelala ke perambu Tuhan dalam pengidup kitai lalu ngelala diri empu sebagai mensia ke dikangau dipilih Tuhan dalam pengasih enggau pengerindu Iya nengah Jesus Kristus ti nyadika Tuhan enggau Pengelepas kitai. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus, ke minggu tu kitai deka ngenang pasal pengering di dalam pengelemi ba kitai orang ke arap. Aram kitai besampi. Apai Allah Taala kami muji nama Nuan ke pengasih enggau pengerindu Nuan Tuhan ngagai kami ti nadai alai kami nyema nyukat manding ya Tuhan chukup besai chukup tinggi nyentuk ke kayu regang. Nya alai Apai Allah Taala terima kasih ke semua ya Tuhan ke sehari tu hari Minggu Tuhan endur kami Apai Allah Taala Ngenang pemesai pemanah perambu Nuan Tuhan dalam pengidup kami, orang ti bedosa, orang ti penuh enggau pengelemi. Lalu kami deka belajar Tuhan bekeni Nuan ngubah, nukar, ngalihka pengeremi kami Tuhan enggau pengering ke datai ari Nuan Apai Allah Taala ngambika kami Tuhan terus idup betuai bepanggai ba Nuan Apai Allah Taala bepengarap ba Nuan Tuhan nyentukka Maranatha, nyentuk ke kami betemu enggau Nuan, Tuhan, diau begulai enggau Nuan. Nya alai Apai Allah Taala kami besampi ke pagi tu, Tuhan, minta berekat penyaup ke datai ari Roh Kudus Nuan Tuhan malin setiap iku kami, termasuk aku empu Tuhan ke bekunsi ditu Tuhan, kena meh Tuhan lak ke nyadi perengka Nuan Tuhan ungkup kami semua. Meransang kami semua. Nya alai puji ka nama Nuan Tuhan kami besampi lak ke darah tuchi Nuan Tuhan tetap nyengkabung kami, mungkus kami, ngelindung nudung kami Tuhan ari kuasa ti jai. Nya alai Apai Allah Taala kami percaya Tuhan melikat Nuan Tuhan ngelingi kami, nyaga kami, ngenyauh ka kami Tuhan ari sebarang utai ti ngachau kami. Nya alai terima kasih Apai Allah Taala ari pun sampai ka penembu iya lagi. Kami serah dalam jari Nuan ti bekuasa, semina dalam nama Tuhan Jesus Kristus ti nyadika pengelepas kami mensia ari ukum ketegal dosa. Kami besampi minta semua tu. Amen. Nyadi semua dalam Jesus Kristus kitai sama bela nemu BEM jaku Iban Boulevard Commercial Centre Miri bedau muka gereja endur kitai begempuru bebala mayuh. Au ketegal utai ke nyadi rambau ke diatu ketegal covid 19 nya alai kitai sama sama besampi meh ti peneka Tuhan udah abis timpuh PKPP tu kitai deka muka gereja nyadi ungkup kitai ke diau di Miri Au, kitai ke muji Tuhan, nyembah Tuhan, au, meransang diri sama diri ba Gereja Tuhan BM Jaku Iban Boulevard Commercial Centre, Miri deka dipadah digerahka um, ba maya ti patut. Nya alai puji ke nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus tu uh, nya kelima bulan lebih kitai udah nadai ngaga gempuru nama-nama ba gereja. Kitai muji nama Tuhan mega ke pengulih kitai ulih ngatur live streaming bekunsi ke jaku Tuhan sebaka ke selalu disebut genap lemai hari dua hari lima dua minggu sekali lalu hari minggu ninting hari minggu. Nya alai ke minggu tu 16 hari bulan lapan idar Aku bekunsi meransang kitai semua meransang aku empu au nyadi utai ke deka dikenang kitai minggu tu. pasal pengering di dalam pengelemi. Nyadi semua dalam Jesus Kristus sekali baru selamat datai, selamat uh, begempuru enggau kitai semua. Dini-dini endur kita diatu ngena live streaming uh, kitai pagi tu. Pengidup Kristian tauka pengidup kitai ke nyerahka diri ngagai Tuhan Jesus, ke nyadika Tuhan enggau pengelepas kitai, sigi bekaul rapat amat enggau pengelemi. Au. Tak nyelai munyi iya enda. Tang Jesus datai ngajar pasal pengelemi kitai mensia. Nya utai ke nyelai amat, ngajar pasal pengelemi kitai mensia. Iya enda bejaku pasal pengering kitai mensia. Au, nyata amat tu tegal kitai sigi mayuh pengelemi. Tu ti ngasuh kitai sama sebaka magang. Au, semua mensia udah jauh ngejang ari mulia Allah Taala penuh enggau pengelemi, penuh enggau pemungkal. Enda milih sapa kitai, endang sigi mayuh pengelemi. Ketegal nya, Ajar Jesus ti bejakuka pasal pengelemi mensia ngagai kitai ke bepengarap ba iya, nya ti ngempung semua kitai. Ngempung semua kitai. Ajar nya ngena ba semua macham mensia. Au, applicable. Jaku orang putih nyebut applicable to all humans beings. Au, ngagai semua bansa mensia. Agama, Enggau sebarang penemu tauka ideologi ti bukai enda ulih ngereja tu. Semina nengah pengarap ba Tuhan Jesus Kristus ti bejaku ngenang pengelemi kitai mensia nya kebuah Iya datai ke dalam dunya tu ngambika pengelemi kitai ditukar enggau pengering ke datai ari Iya. Au. Ajar Tuhan Jesus tu ngasuh mensia ngelala diri sama sebaka. Au, ketegal pengelemi ke dikembuan kitai, tu ti ulih ngempung semua kitai, kelebih agi kitai ti arap. Au. Ba pengidup roh kitai au. Enggau ba pengidup batang tubuh kitai. Nyata amat au pengelemi bisi ba kitai. Au kitai mensia sama-sama bisi pengelemi. Munyi ko ku Ripun tadi taja bisi enda sama. Au semua orang Kristian mega au pengelemi tu dikena ngingatka kitai tu mensia. Au semua mensia bisi pengelemi. Ba tu Kitai enda lebih ari pangan diri. Tegal pengelemi tu meh jalai kitai ulih segempung ketegal pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Enti kitai enda nemu pengarap kitai ba Tuhan Jesus enda meh kitai nemu leka jaku tu segempung di dalam pengelemi. Laban enti kitai sama-sama bempu pengering ngasuh kitai seruran deka besemekih. Siku madah ke kering agi, siku madah ke diri kering agi. Au, deka nentuka sapa ti kering agi. Bisi orang deka bechakah, belaya, belabanka penemu, au, enggau chara ti nadai mai penguntung. Ajar Tuhan Jesus ngajar kitai pasal pengering ti datai ketegal kitai ti lemi. Au, ajar Tuhan Jesus tegal pengering ti datai ketegal kitai lemi. Aram kitai muka enggau aku ba bup Pilipi bagi ti kedua ayat lima ngagai ayat lapan. Dibacha kitai munyi tu, au, kitai ke bisi Bup Kudus di mua kitai, kitai ulih ngerebak ngagai Bup Pilipi, surat Saint Paul ngagai raban Kristian di Pilipi ba bagi dua ayat lima ngagai lapan. Gaga runding kita sebaka enggau runding Kristus. Taja pen iya endang Allah Taala tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang iya ngelengkaka semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun. Tak sepeneka ati orang enggau au ngaga diri nyadi ulun. Ada ngena gamal mensia. Iya ngamaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati di kayu regang. Au dinga kitai. Sara Saint Paul nyebut pasal Jesus Kristus. Ba Matthew, ba Injil Saint Matthew, bagi kesemilan ayat 12, iya nyemakaka diri sebaka lutur au ke ngenggaika orang ti ngumbai diri nadai penyalah. Au ngenggaika diri orang ke nadai penyakit, nadai pengelemi ti enda begunaka pengelepas. Ku Jesus empu bejaku ba Injil Saint Matthew bagi semilan ayat 12, Orang ke gerai enda begunaka lutur, tang semina orang ke sakit. Au, tang semina orang ke sakit. Jesus ngajar kitai, dini endur kitai bulih pengering ngena jalai ngemaruhka diri sereta nyerahka diri ngagai Iya. Au. Jesus ngajar kitai dini endur kitai bulih pengering, iya nya ngena jalai ngemaruhka diri sereta nyerahka diri ngagai Iya. Injil Saint Matthew bagi lima, kitai macha ayat 38 ngagai ayat ti ke-40. Kita udah ninga, ku Jesus madah, nyebut, Kita udah ninga orang nyebut jaku tu, Mata balas mata, ngeli balas ngeli. Tang aku madah ngagai kita, anang ngelaban orang ke jai. Enti orang nampar kuyu kanan kita, awakka iya nampar kuyu kiba kita. Lalu enti orang deka nyara kita, laban iya deka ngambi baju kita, awakka iya mega ngambi kelambi kita. John bagi 16, au Injil Saint John bagi 16 ayat 8, lalu lebuh Iya datai, nya Roh Kudus datai, lebuh Iya, kitai bejaku ke pasal Roh Kudus, lebuh Roh Kudus datai, Iya deka ngayanka dunya amat salah ba pasal dosa, ba pasal pengurus enggau ba pasal ukum. Lalu dikena ngayanka pemendar tu, Jesus mati di kayu regang meri ke kitai teladan, iya nya ngena chara ngemaruhka diri ngemaruhka diri enggau chukup pemaruh. Au, kitai meda utai ke diayanka Jesus, utai ke disaksika Jesus ngagai kitai. Au, nengah Injil iya. Nya alai sigi patut kitai ngaku sereta nyerahka pengelemi kitai ketegal dosa kitai ditempa. Sereta diberekatka ngena pengering sereta kuasa ti datai ari Tuhan, ha? Ke datai ari Tuhan ti ngasuh kitai tan, ha? Liat ati, ngasi, ha? Di dalam pengarap kitai ba Tuhan Jesus Kristus nyadi orang Kristian. Ha? Ba bup Pilipi mega Ba bagi ti kedua ayat semilan ngagai 11, Saint Paul bisi nyebut munyi tu, Nya alai Allah Taala udah ngangkatka iya tinggi lalu merika iya nama ti ari atas semua nama. Au ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai di serega, di dunya, enggau di dunya ti di baruh besugang magang, lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, ke mulia Allah Taala ti Apai. Peda kitai lebuh Jesus ngayanka teladan pengelemi lebuh iya dalam dunya tu, sanggup mati ke dosa kitai mensia, indah nyentukka kayu regang. Utai ke nyadi udah lepas iya ngereja semua utai nya sebaka ke dibacha kitai nadai nama ari atas semua nama iya tu tadi diangkat ka Allah Taala tinggi ari atas semua nama. Au ngambi ke lebuh nama Jesus disebut semua utai di surga tu berekat lebuh pengelemi dikalih ke enggau nyadi kuasa au nyadi pengering ulih Allah Taala. Au semua utai di surga di dunya enggau di dunya di baruh din besugang magang. Lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan ke mulia Allah Taala ti Apai. Au nya iya ngayanka pengelemi ti dikalih enggau kuasa pengering. Ba 2 Korin bagi 12 ayat ketujuh, Rasul Paul mega nyebut ngenang reti tauka kebuah pengelemi ti mengkang ditatka iya. Au. Lalu kena nagang ditatka iya, ku iya nyebut, lalu kena nagang aku ngenyumbungka diri ketegal pemandang ti baka nya. Au kai enda kitai macha sebedau nya tadi Paul tu tadi bisi diberi pemandang ke datai ari Allah Taala ngayanka gaya reti pengidup kitai tu ngayanka menua serega. Au nyadi ku iya tadi enti ukai ngelala pengelemi ke bisi dalam iya tentu iya deka sumbung. Au laban enda mayuh mensia bisi ngasai ke utai ke sebaka ke diasai ke iya ba peringkat ti tinggi baka nya. Au. Paul ngena reti tauka kebuah pengelemi ti mengkang ditatka iya, lalu ku iya nyadi kena nagang iya nyadi ngenyumbungka diri ketegal pemandang ti diayanka ngagai iya. Sebengkah penyakit, au, tu chara iya nemu a sedarka pengelemi bisi dalam iya. Sebengkah penyakit udah diberi ngagai tubuh aku, nyadika seruan Sitan kena merinsaka aku. Au, di dalam iya mela Tuhan, iya ngasaika penusah pemungkang, kelebih agi pengelemi tubuh. Au, ke seruran ngingatka iya, iya lemi. Au, kitai macha seterus agi. Nama penyakit nya? Au, nama seruan nya? Kitai enda nemu. Au, nadai bisi disebut. Iya enda nyebut nya dalam surat iya tu. Nadai ngawa, au. Iya ke besai reti ditu iya nya Paul tauka rasul Paul ngelala sereta nemu pengelemi ke dikembuan iya bisi tuju. Au, pengelemi ke dikembuan iya bisi tuju. Em. Penyakit, sebengkah penyakit ku iya. Kitai meda tuju iya ngasuh iya seruran ngemaruhka diri laban nemu pengelemi ti bisi ba iya nya pengelemi mensia. Au, pengelemi mensia. Manggaika diri ba Tuhan, ba pengasih Allah Taala nya ti ngasuh iya terus terus dalam pengawa iya mela Tuhan manggaika diri ba Tuhan. Iya enda ngena pengering diri empu, tang ngena pengering ke diberekat Tuhan ba iya ketegal pengelemi iya. Au, ba pengasih Tuhan. Pengelemi iya nya mega nagang iya nyadi tuai pengarap ti sumbung baka ke disebut iya nagang iya ngenyumbungka diri ha laban ke dipeda bepenemu au dipeda nyulut pasal penemu ke datai ari Tuhan au ketegal pemandang ke diayan ngagai iya tu mudah amat manjuk kitai ngasuh kitai tinggi ati sumbung au dalam ulah enggau jaku kitai mensia au tang Paul enda semakin iya bepenemu semakin iya ngelala diri mayuh pengelemi au semakin iya bepenemu semakin iya tadi nyelai ari orang bukai au tinggi penemu pasal pengarap pasal Allah Taala pasal pengasih Tuhan ari orang bukai semakin iya au ngemaruh ka diri au dalam ulah dalam jaku atau dalam pengawa iya. Ha? Jadi kena nagang diri ari sumbung. Ha? Nagang Paul ari nyadi sumbung Tuhan ngemendar ke siti penyakit ba tubuh Paul. Nyadi ke seruan ti seruran ngingat ke iya orang ti lemi. Ha? Kenya mega ba kitai. Ha? Kita udah diajar tu Lak ke kitai tadi seruran ngingatka kitai tu tadi seruran bisi pengelemi. Au, ngeba macam-macam pengelemi kitai. Bisi nya kitai tadi ngembuan penyakit, au. Bisi nya kitai tadi aaa mayuh masalah bukai, au. Tegal aaa kewangan kini, kereja kini, pengawa kini. Utai digaga kitai enggai nyadi-nyadi kini, kaul kitai kini, nya meh. Bisi tuju nya diayanka Tuhan sebaka iya ke meri penyakit ngagai Paul. Ha, ngambi kitai ngelala diri lemi lalu manggaika diri ngagai kuasa pengasih Tuhan. Ingat, sebaka enggau Paul, Tuhan ulih nyilih, nukar, ngubah ha, pengelemi kitai nyadi Pengering enggau kuasa ke datai ari Iya. Au, enggau kuasa ke datai ari Iya nya serahka meh pengidup diri ngagai Tuhan. Au, bepengarap meh ba Tuhan. Oh, Iya deka ngubah pengidup kitai, ngemujurka semua utai digaga kitai. Au, di mua Tuhan laban kitai ngaku pengelemi kitai di mua Tuhan. Ba ayat lapan, au ba bagi ke sama, Paul madah, Tiga kali aku udah besampi ngagai Tuhan minta penyakit nya dibuai ari aku. Tang ku Tuhan bejaku ngagai aku, dinga utai tu au, Pengasih aku chukup ke nuan. Au, nya utai ke disedia Tuhan ngagai kitai, pengasih. Iya madah, pengasih iya chukup besai, chukup mayuh, chukup tinggi, chukup dalam. Au, chukup ke kitai ti ngaku pengelemi, chukup kena ngubah pengelemi kitai nya nyadi pengering ti ku jaku orang luar biasa nyelai ha enda diperagam kitai enda ulih diperagam kitai laban kuasa aku ku Tuhan madah ngagai Paul ku Tuhan madah ngagai kitai semua pagi tu laban kuasa aku nyadi pemadu badas lebuh nuan lemi ku iya lebuh kitai lemi ngaku pengelemi. Kuasa Tuhan ti Allah Taala ti Apai kitai nyadi pemadu menyana. Au, tauka disebut nyadi pemadu badas, nyadi pemadu sempurna. Au, dalam jaku orang putih iya nyebut leka jaku perfect. Au, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect In weakness. Bekenya ko jaku Tuhan nyebut ngagai kitai, pengasih Iya udah chukup ungkup ngalihka pengelemi kitai enggau kuasa Iya ngagai pengering ti diguna kitai. Au, nya lebuh kitai ngaku pengelemi kitai di mua Tuhan. Iya menyadi semua dalam Jesus Kristus, pengelemi kitai ngasuh kuasa tauka pengering Tuhan Nyadi pemadu menyana ba pengidup kitai. Nyadi pemadu badas ba pengidup kitai. Danji Tuhan tu meri ke kitai pengadang. Anang putus harapan kitai nempuh gaya pengidup kitai ba dunya tu. Anang putus harapan. Tang lak ke danji Tuhan tu lebuh kitai ngaku pengelemi kitai enggau pengarap kitai di mua Iya. Janji Tuhan tu meri ke kitai pengadang. Reti nya, masa depan kitai, ha, hari depan kitai, maya kitai ke deka datai, ha, Tuhan deka ngemujur sereta merekatka pengidup kitai enti kitai manggaika, nyerahka pengelemi kitai nengah pengarap kitai ba Tuhan Jesus ngagai Apai kitai ti di serega. Janji tu ngeringka Paul mela Tuhan. Au, nya ti ngeringka iya mela Tuhan. Laban dalam pengelemi, enda ulih kitai ke idup dalam dunya tu nganti kitai nya orang ke kuat amat. Au, kitai ngumbai diri empu kuat nya baru kitai deka uhh ngambi bagi mela pengawa Tuhan. Enda ulih nganti baka nya laban kitai munyi ku Paul sigi penuh enggau pengelemi. Utai ti dikedeka Tuhan ngagai kitai, kitai nyerahka pengelemi nya pengelemi nya ngagai Iya laban pengasih Iya deka nyadi chukup menyana lebuh kitai nyerahka pengelemi kitai ngagai Tuhan chukup menyana ba kitai au. Pia mega pengasih Tuhan ngenyukupka pengidup Paul au ngenyukupka pengidup Paul kenya mega pengasih Tuhan ti chukup nya ngenyukupka pengidup kitai. Paul ngaku pengelemi iya awakka semina Tuhan dimuliaka semina Tuhan dimuliaka lebuh pengelemi iya ditukar nyadi pengering ke ngasuh iya ulih mela Tuhan sampai ke adan iya. Au. Awakka sama baka nya meh ba kitai semua menyadi. Au, puji Tuhan tiap iku kitai diberekatka Tuhan enggau penau siti-siti. Au, ba dunya tu kitai diberi iya pengelandik ngereja pengawa, penemu ngereja pengawa. Au, kitai nemu pengelandik nya datai ari Tuhan. Kitai ngarapka Tuhan Ukai ketegal usaha kitai aja tang Tuhan ti ngemendarka kitai. Au, baik nya kitai enti orang ke arap, baik kitai enti ukai orang ke arap, utai ke dikembuan kitai ketegal Tuhan ti ngemendarka kitai ngembuan nya, pengelandik, penemu, au, penau. Utai ti kemisi kitai, au, nyadi semua dalam Jesus Kristus. Kemuliaka. Tuhan nengah pengelandik penau utai ke dikemisi kitai nya tadi. Au, kemuliaka Tuhan. Beri mulia ngagai Tuhan ngena utai ke dikemisi kitai. Baik nya nengah penemu, nengah pengelandik, nengah pemerani kitai ti enggau chara ti betul kini, au, nengah pengelurus kitai ketegal Tuhan, nengah penau kitai ketegal Tuhan. Au. Beri mulia ngagai Iya laban kitai orang ke arap nemu semua utai nya berekat Tuhan ngagai pengawa kitai ngagai jaku bahasa Malaysia nyebut usaha kitai. Au pengeliat ati kitai au ngagai kita ke besekula au nembiak sekula pengeliat kitai tadi belajar au ninga utai ke dipadah pengajar ngagai kitai pengeliat ati kitai macha ngulang pelajar kitai. Au. Merekatka kitai enggau penemu pemandai, pengelandik ngaga kereja sekula. Baka nya mega kitai ke bekereja. Baka nya mega kitai ke diau di rumah. Au. Nya alai ba ayat 10b, Paul ngeraup iya munyi tu. Au, laban lebuh aku lemi, au kitai ngulang iya baru, aku kering. Laban lebuh aku lemi, Aku kering. For when I am weak, then I am strong. Pia ku leka jaku eh dalam jaku orang bukai au. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus bekeni ku kitai ulih ngalihka pengelemi kitai ngagai pengering ti datai ari Tuhan. Au tadi kitai bisi udah mansa bekeni ku chara iya. Kesatu tadi pengering Tuhan diau ba kitai lebuh kitai ngaku enggau chukup pengelemi kitai di mua Iya. Nama reti ngaku enggau chukup? Kitai enti tadi madah ngagai Tuhan iya ke dikemisi kitai ukai ketegal ari kitai tang ari Tuhan. Lalu kitai mega mayuh pemungkang, mayuh pengurang, mayuh utai ke enda ulih digaga kitai. Tau? Kitai serah semua nya ngagai Tuhan. Semua iya. Nya reti leka jaku chukup. Nadai utai ke dilalai, nadai utai ke ditinggal. Terserahka di mua Tuhan. Tu sepatut iya enda mar dikereja. Au. Kitai merening iya. Au. Patut iya enda mar dikereja. Beterus terang aja. Nya chara iya. Secara terus terang aja di mua Tuhan. Turutka. Au, laban kitai nemu enti kitai ngereja pengawa kitai ngasai diri enda ulih, au, ati kitai dia nemu kitai enda ulih, kitai serah ngagai Tuhan. Turutka aja, titihka aja pengasai ati kitai. Sepanjai hari mayuh amat utai disebut kitai, au. Mayuh amat utai disebut kitai, mayuh amat utai dirunding kitai sereta digaga kitai. Tegal pengelemi ti bisi ba kitai mayuh amat utai nya enda nitihka peneka Tuhan. Au. Nama kebuah? Laban kitai tu mensia, au, ke udah jauh ngejang ari mulia Allah Taala. Pia ku Bup Kudus padah ngagai kitai. Mayuh amat utai ke dikereja, utai digaga kitai ba iya nengah ati, nengah runding, au, nengah semua iya dalam diri kitai enda nitihka peneka Tuhan. Lalu ketegal nya, au, nya meh iya ketegal pengelemi, au, ketegal pengelemi kitai. Mayuh amat utai ti sepatut iya disebut kitai, sepatut iya dirunding kitai, sepatut iya digaga kitai di dalam sehari nya mega enda dikereja kitai ketegal pengelemi. Iya sigi amat kitai tu mensia au. Kitai mayuh pengelemi, kitai bepanggai ba pengasih Allah Taala. Nangkan ke nya, pengering Tuhan diau ba kitai ti enggau ati ti lantang nyerah diri ngagai pengasih Allah Taala. Enggau ati ti lantang au, enggau ati ti gaga kitai nyerah diri ngagai pengasih Allah Taala. Laban kitai nemu dalam pengasih Allah Taala bisi pengering au ti diguna kitai au dalam pengasih Allah Taala iya madah bisi ai ti dikena muai pengaus kitai bisi pemakai ti dikena muai pengelapar kitai au serahka meh diri terus ngagai Allah Taala dalam nama keadaan pengelemi. Serahka pengelemi nuan sechukup-chukup iya enda ninggalka di mua Tuhan. Au pengawa ti udah digaga Tuhan ke kitai mensia. Au tegal pengawa ti udah digaga Tuhan ke kitai mensia. Au Kitai agi nyerahka ngenang pasal pengering Tuhan diau ba kitai ti enggau ati ti lantang nyerah diri ngagai pengasih Allah Taala lebuh kitai dikangauka Allah Taala kitai nemu pengawa ti udah digaga Tuhan ke kitai nya ngenselan pengidup kitai ti bedosa patut chukup nyadika peransang kitai rindu ngereja pengawa Tuhan rindu mela Tuhan. Lebuh kitai belematika pengorbanan besai, ku orang. Au, Tuhan Jesus ke nyerah diri empu nyadi piring genselan ungkup kitai, ngambika kitai ti sepatut iya kena pemati ketegal dosa kitai enda diukum mati. Au, kitai dilepaska. Lebuh kitai bela mati ke pengawa Tuhan, au, ti udah digaga iya ngagai kitai nya ti ngasuh kitai enggau ati lantang. Enggau ati ti mutus nyerahka pengidup diri ngagai pengasih Tuhan. Nya utai ti dikedekaka Tuhan lebuh Iya ngangauka nuan enggau aku, lebuh Iya milih nuan enggau aku ari bejuta-juta iku mensia dalam dunya tu. Au, nyadi enggi Iya. Au. Pengawa ti udah digaga Tuhan ke kitai, iya nya ngenselan pengidup kitai patut chukup nyadika peransang kitai rindu mela pengawa Tuhan. Ukai ketegal agama, au. Ukai ketegal kitai, oh enti aku enda nurun besembiang hari Minggu, enti aku enda ngintu hari Krismas, enda ngintu hari Easter, Good Friday, aku ngasai besalah. Ukai ketegal baka nya, tang enggau ati ti penuh lantang sereta gaga kitai ngereja pengawa nya. Enggau enda ngasai besalah au kitai enda ngereja pengawa nya. Tang leban lebuh kitai nemu kitai secara Tebiat, ulah, perangai kitai dalam pengerindu, kitai tetap ngereja nya laban kitai nemu utai ke udah digaga Tuhan ngagai kitai. Ukai ketegal pengasai takut kitai. Au, lalu ukai mega ketegal tanggungjawap ke semina mai peransang sekejap aja. Au, sekejap aja ngagai kitai, ngagai pengarap kitai. Au, ti kitai ngasai diri ketegal tanggungjawap agama. Kitai mela Tuhan tegal kitai ngasai ti kitai enda ngereja pengawa nya, kitai enda datai hari minggu, kitai enda datai ngambi uhh bagi uhh kitai enda ngintu hari Christmas, kitai enda ngintu hari Easter, kitai enda bepeluang ngintu Good Friday au kitai ngasai tadi besalah uhh. Nya semina peransang ti sementara aja. Berasai takut, berasai besalah ketegal tanggungjawab agama nya. Peransang ti sementara aja. Iya nemu lenyau. Au, iya nemu lenyau laban nya tadi utai ke dipeda diasai kitai aja ukai nengah pengasih Tuhan ke diasai ke kitai iya nya kitai ngelala pengawa ke udah digaga Tuhan ke kitai. Kitai uhh ka ke ati ti semampai penuh pengerindu sereta beterima kasih. Au, kitai ke ngelala pengawa ke udah digaga Tuhan ungkup pengidup kitai ba dunya tu, ungkup pengiduh uhh pengidup roh kitai, kitai ka ke ati ti semampai penuh pengerindu sereta beterima kasih mela Tuhan. Tu ti ngasuh kitai tan. Tu ti ngasuh kitai liat sereta penuh peransang mela pengawa Tuhan sebaka ke diasaika Paul. Au. Kadang-kadang kitai ngasaika pengelemi. Au. Kitai ngasaika jaku ninga jaku orang, au kitai meda sambutan orang, au kadang-kadang kitai ngasaika pengelemi. Au. Kitai meda orang bukai enda ngambi bagi, au kadang-kadang kitai meda orang enda nyaup kitai. Kitai ngasai kediri lemi nya enda alah agi serah ke semua nya ngagai Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Tuhan deka ngalih ke ati nuan ti tusah enggau pengering pengelantang ke datai ari pengasih Iya. Au. Enggau pengering nya ti nyadi peransang ke datai ari pengasih Iya. Ayat sepuluh aaa ba dua Korin bagi 12 tadi sigi nyebut munyi tu, Nya alai ketegal Kristus Aku gaga ka pengelemi aku, pia ku Paul. Au, iya gaga ka pengelemi iya. Dipechat, dikeduan, diperinsa, enggau dituntung mayuh macham penusah. Laban lebuh aku lemi, aku kering. Au, kering enda ngelengkaka Tuhan. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, semua tu kala diasai kitai mega, kadang-kadang kitai ngasaika diri dipechat. Em. Dikenggai ke orang, dikeduan tau. Diketawa ke orang, dikelese ke orang. Kadang-kadang kitai ngasai ke diri diperinsa ke orang. Au, enggau mayuh macham agi penyakit, pemungkang, au enda mujur ngereja pengawa kitai baik nya dalam dagang, dalam kitai betanam betupi, au. Mih macham agi. Au, lebuh laban lebuh aku lemi, ku Paul, aku kering. Kering enda ngelengka ke Tuhan. Serah ka pengelemi kitai ngagai Tuhan. Au. Ketiga, pengering Tuhan bisi ba kitai ti mutus ati gaga di dalam pengelemi. Sebaka ti ku Paul tadi, ayat sepuluh kitai udah macha, Nya alai ketegal Kristus aku gaga ka pengelemi aku, dipechat, dikeduan, diperinsa, enggau dituntung mayuh macham penusah. Au, laban lebuh aku lemi, aku kering. Kering enda ngelengkaka Tuhan. Nama pen pekara ti ditempuh kitai anang ngemendarka pengaga, pengelantang kitai di dalam Tuhan dirampas ari kitai. Au. Anang ngemendarka pengaga tauka pengelantang kitai di dalam Tuhan dirampas ari kitai. Tuhan deka merekatka kitai enggau pengering ti baru. Au, pengering tu tadi iya mungkin dalam bentuk kuasa, iya mungkin dalam bentuk pengerai, iya mungkin dalam bentuk pemujur, iya mungkin dalam bentuk berkat. Au. Iya mungkin dalam bentuk peransang ti nyungkak kitai ngasuh kitai gagit sereta ransing ngereja pengawa ti udah diberi ngagai kitai. John bagi 20 ayat 29, Tuhan Jesus bisi meri janji berekat ti munyi tu. John bagi ke 20 ayat 29. Ayat 29b peda kitai, Beberekat meh orang ke arap. Taja pan sida enda meda aku. Au menyadi semua dalam Jesus Kristus sikap diri empu enggau ati ti baruh, seruran beterima kasih sereta gaga ati ketegal Kristus taja pen dalam pemungkang dalam pengelemi. Au kuasa Tuhan deka ngeringka nuan enggau aku. Deka ngemujur ke nuan enggau aku dalam nama pun tanggung pengawa kitai. Au. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, au, sekeda ari jaku Tuhan ke tau diambi kitai nyadika peransang kitai lebuh kitai tadi ngenang pengelemi ke bisi dalam kitai tau dibacha kitai mega ba jaku dalam ba bagi ti ketiga kitai ulih meda ba ayat lima ngagai enam. Ke nyebut munyi tu, Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggaika diri ba penemu diri empu. Awakka Allah Taala seruran ngiring, nya baru Iya deka nunjukka nuan. Ku macha iya baru, Awakka Allah Taala seruran ngiring, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Ngagai nuan enggau aku. Ba Masmur mega, ba 100 ti ke-12 kitai deka macha ayat satu, tujuh enggau lapan. Puji Tuhan! Beberekat meh orang ke nangika Tuhan, ke gaga ati ngasika pesan Iya. Iya enda takut nerima berita ti enda manah. Ati iya tegap, lalu iya manggaika pengarap iya ba Tuhan. Ayat lapan, Iya enda irau ati tauka takut. Datai ke meda munsuh iya alah magang. Au, bulih pemenang di atas semua iya dalam pengidup kitai ti kitai arap ke Tuhan. Menyadi semua dalam Jesus Kristus mega ba Masmur 46 ayat satu. Pemasmur nyebut munyi tu, Allah Taala endang pengelindung enggau pengering kitai, seruran sedia Deka nulung lebuh maya penusah. Au, seruran sedia. Kangau ke aja Allah Taala. Lalu Iya deka ngayanka utai ke enda kala diasaika nuan. Au, ku uhh Tuhan nyebut ba Jeremiah. Au, menyadi semua dalam Jesus Kristus, Isaiah bagi 40 ayat 29 mega bisi nyebut, Iya meri pengering ngagai uhh Isaiah 40 ayat 29, Iya meri pengering ngagai orang ke lemi, Lalu ngering ke sida ti nadai daya agi. Au, iya meri pengering ngagai orang ti lemi, lalu ngering ke sida ti enda ti nadai daya agi. Au, semaya Tuhan. Au, semaya Tuhan. Ba satu Peter bagi lima ayat sepuluh, nyadi lebuh kita udah nat ke pemerinsa nya enda lama, Allah Taala ti pun semua pengasih, ti udah ngangauka kita ngagai mulia Iya dalam Kristus deka ngaga kita baru, ngering sereta negapka kita. Nya sekeda janji-janji Tuhan. ngagai kitai nembiak Tuhan. Bekeni ku chara iya nukar pemungkang kitai ngagai pengidup ti chukup di dalam iya au nukar pengelemi kitai enggau kuasa pengering iya nukar penyakit kitai ngagai pengerai iya au nukar pengelemi tubuh kitai ngagai pengering iya nukar aaa kadang-kadang kitai enda nemu utai au pengurang penemu kitai ngagai penemu ke datai ari iya Tuhan deka nunjukka jalai ngagai kitai au Tuhan deka nunjukka jalai ngagai kitai. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus kitai besampi ngagai Tuhan minta Tuhan seruran aaa negu ati kitai au negu pengidup kitai begulai enggau kitai meri ke kitai penampak ti baru dalam pengidup kitai ti ngasuh kitai tadi bisi seruran bisi pengadang ti baru aaa baka panchar Mata panas pagi, ku jaku dalam Bup Kudus madah ngagai kitai. Nyadi nyadi semua dalam Jesus Kristus, kunsi jaku peransang ngagai kitai minggu tu dilengka ka aku naka tu. Au, nya alai sebedau kitai beserara ungkup minggu tu, aram kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Apai kami ti di serega, ulih besai pengasih enggau pengerindu Nuan ngagai kami. Tegal Jesus Kristus, ha, diayanka Nuan tegal nengah Jesus Kristus Anak tunggal Nuan Tuhan ke ninggalka pengeraja mulia di Iya di serega Tuhan. Diada nyadi kami mensia, penuh enggau pengelemi, penuh enggau pemungkang Tuhan. Kami muji nama Nuan Tuhan, nengah Jesus Kristus Nuan bedanji Tuhan ngagai kami tu ti lemi tu, ti mensia tu Tuhan ka nukar pengelemi kami ngagai pengering nengah kuasa Nuan ti nadai bisi tatak nya Tuhan. Kami beterima kasih Apai Allah Taala ke jaku Nuan Tuhan ke baru udah dibacha kami. Minta saup Ba penyaup ke datai ari Roh Kudus nuan Tuhan semengat tuchi nuan Apai Allah Taala ti nyadika penyanding ti nyadika pemalin ti nyadika penyaup kami. Tuhan muka ati enggau runding kami la kami seruran ngelala pengasih janji nengah pengasih nuan tu Tuhan. Ba kami nemu Tuhan kami dibalut dikuasa dipemerintah pengelemi Tuhan baik dalam tubuh Baik dalam ati, dalam runding, dalam penau, dalam pengawa kami, dalam semua iya Tuhan. Tuhan tegu ati kami ila ke kami Tuhan enggau enda belampung ati dalam pengarap kami nengah pengarap kami nyerah ke semua pengelemi kami tu ke dalam jari nuan Tuhan. Ngambi ku janji nuan Tuhan aya nyata sebaka ke dipadah Paul ngagai kami Tuhan. Dalam pengelemi kami, dia kami deka ngasaika pengering ti baru diberekat Mu ngagai kami, Tuhan. Apai Allah Taala terima kasih Tuhan ke semua iya. Enda alah tesak, enda alah sebut kami Tuhan pemanah ke diasaika kami di dalam Nuan, Tuhan. Kami besampi Apai Allah Taala, laka berekat pemujur ketegal pengasih Nuan ti besai, Tuhan, nurun atas semua nembiak Nuan, Tuhan. Iya ti sakit digeraika Nuan, Tuhan. Iya ti pungkang nuan ngenyukupka pengidup sida iya Tuhan. Mayuh agi Tuhan pengelemi kami, kami angkat dalam jari nuan Tuhan. Ati kami Tuhan ke makin pudar Tuhan ba pengarap Tuhan, nuan mancharka kami enggau penampak ti baru ke datai ari nuan Apai Allah Taala. Nyepuh pengidup kami baru, nempa pengidup kami baru Tuhan, meri pengeransing ti baru ngagai kami Apai Allah Taala. Lebuh kami ngelala pengasih besai nuan tu Tuhan. Lebuh kami Apai Allah Taala belematika pemesai pengasih nuan Tuhan, indah sanggup nyerahka anak tunggal nuan Jesus Kristus nyadi piring genselan ke pengidup kami ti lemi tu, ke pengidup kami ti penuh bedosa tu. Sanggup mati ke pengelemi kami indah datai ke kayu regang. Tang diatu iya bempu pengidup ti bemulia duduk ari muak kanan nuan Apai Allah Taala di surga besampi ngemataka pengidup kami ti ba dunya tu Tuhan. Tuhan keringka kami semua. Saup kami tan liat ati nempuh pengidup nempuh pengelemi dalam pengidup tu. Lebuh Nuan nukar iya nyadi pengering. Apai Allah Taala nengah pengasih Nuan. Nya alai sepanjai minggu ke deka datai Tuhan ku besampi nyerahka semua kami ke dalam jari Nuan ti bekuasa. Iring kami, kemujurka semua kami Apai Allah Taala anak kami ke besekula, kami ke bekereja Tuhan dini-dini alai Tuhan bala indai-indai ti beribun di rumah Nuan nyereta semua Tuhan. Kenuluka semua utai ke diperambu kami utai ke digaga kami Tuhan. Kenyauh ke kami ari utai tau ngerusak kami. Ukai semina covid 19 Tuhan. Enggau semua utai ke deka ngerusak ke ngeruga baik nya pengidup roh, pengidup tubuh, ati, runding kami Tuhan kenyauh ke kami ari nya. Beri kami pengering Tuhan napi semua nya Tuhan. Ari atas semua iya la ke darah tuchi nuan nyengkabung kami Tuhan. Penau enggau penemu ke datai Roh Kudus nuan Tuhan nyadi ke pemalin kami. Gempung kami Tuhan dalam pengasih enggau pengerindu Nuan Tuhan. Lak ke kami bempu pengering datai ari Nuan Tuhan nyadi peransang ke diri sama diri. Oh terima kasih Apai Allah Taala ke peluang tu ke diberi Nuan ngagai kami. Ba minggu-minggu ke deka datai Tuhan Nuan tetap muka jalai ke kami. Kami terus besampi Apai Allah Taala nyerahka menua kami lak ke Tuhan likun ari semua iya kelebih agi Tuhan ari iya ke dikenangi ke diatu covid 19 Tuhan. Apai lak ke peneka nuan Tuhan semua nembiak nuan Tuhan ulih datai Tuhan begempuru hari minggu ulih datai begempuru hari dua Tuhan ba rumah sembiang nuan Tuhan ba rumah gerija nuan Tuhan. Oh buka jalai ngagai kami Tuhan. Serahka menua kami mega Tuhan dalam jari nuan ti bekuasa. Lak ke semua atur ke dipejalaika dikena nagang pengelekai covid 19 tu Tuhan diberkat nuan enggau pemujur mega. Terima kasih Tuhan. Terima kasih puji ke nama nuan Apai Allah Taala. Dalam nama Jesus Kristus kami ngangkatka semua kunsi kami tu. Kami ngangkatka sampi kami tu dalam jari Nuan ti bekuasa sekali baru dalam nama Tuhan Jesus Kristus ti nyadika Tuhan enggau pengelepas kami. Kami udah besampi. Amen. Puji nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus ke peluang ke udah diberi ulih pengasih Iya ti udu besai ngagai kitai semua. Menyadi semua dalam Jesus Kristus, selamat hari Minggu. Selamat kitai ngereja pengawa sepanjai minggu ke deka datai. Tuhan merekat ke kitai semua. Lak ke berekat shalom ke datai ari Tuhan nurun nyereta kitai semua. Puji Tuhan. Mupuk dulu kitai. Au, temu baru ba maya ke deka datai. Sekali baru, Tuhan merekat.